Gimana kabarnya, Bang? Alhamdulillah sehat. Abang sendiri gimana, Bang? Kalau abang tanya kabar saya sama keluarga Bang Fahmi alhamdulillah, Bang, sehat. Oh gitu. Iya. Bang, Wah, kacang taneh tanam di taneh. Iya. Awas copot tali pegangan. Begitu. Abang dari mana paling mau kemana? Rumahnya repot bawa rombongan. Jadi abang tanya saya dari mana mau kemana? Ya, iya. Saya dari rumah, Bang, mau kemari. Emang maksudnya abang belum tahu? Belum tahu. Karena saya belum kasih tahu. Iya. Kalau saya belum kasih tahu, katanya abang udah tahu, berarti abang sudah tahu. Nah, makanya saya datang kemari mau kasih tahu biar abang-abang pada tahu. Bang, baju pangsi yang kasih kawat, naik kuda dari Matraman. Permisi, Bang, sini Bang lewat, mau ngantar aja kuda duduk di taman. Oh begitu. Bang. Jambu butut dari pasar Minggu. Warnanya.